De mangiare ho antsika jiaby zay volagn'olo mafaiky aloha hetsika dia za zegny nisy artiste araiky hitako magnano lancement na produit za zegny demande izy za mba raha za taminany izy ka tsotra izy izy ty Ruby mais secret dia ny appliqueko ty à 3 jours misaoranaka fa là za fa mahita résultat. Oui, résultat nany amizay mandeha tsara. Ya izy ty mampalandy ho an'izay tia landy fa moi personnellement za tsy tia malandy donc za rehefa tainaka m'éclaircir voilà ce que je veux là exactement dia fa basy izy aminakahy zegny fa za tsy ataoko izy farany sinon za malandy loatra et puis za la koa malandy manjary tsy mahazo vazaha fa tainaka mila m'éclaircir ma peau zegny tegna ilaiko voilà fa ho antsika jiaby tia raha manjary zegny je vous invite appliquer cet produit Ruby mais secret afaka mahazo izy ty anareo amin'ny magnano commande directement amin'ny Rubina l'artiste aminazy nareo magnano commande dia izy mandefa aminareo amin'ny faritra misy nareo jiaby fa ty laniako jusque farany on verra tsy maintsy misy résultat concret après zegny mbola apodiky lanceko eto ndraiky encore hoe karaha ty valiny za avy nagnano izy nalan'izy jiaby fôtony za ty mbola vo ia 4 jours ny appliqueko izy ty dia nataoko amin'ny aligny tegna tsara de le matin za parce que mandeha amin'ny tany mafana matetitetika za ndraikindraiky magnano masinjoany ndraikindraiky tsy asiako ninona soranaka fa je laisse tranquille je laisse respirer de l'air karaha zay